Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Babul usyari ila an qala wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin li iblis alaihi la'natu kam ahibbauka min ummati qala asyru nafarin awwaluhum al-imamul jairu wal mutakabbiru wal ghaniyul ladzi la yubali aina yaktasibul mala wa fima dha yunfiqu wal alimul ladzi saddaqal amira ala jawrihi wat tajirul khainu wal muhtakiru waz zani wa akilur riba wal bakhilul ladzi la yubali min aina yajma'ul mala wa syaribul khamri mudminun 'alaiha. Dari hadis yang diriwayatkan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada iblis, berapa musuh-musuh engkau daripada umatku? Nah, lalu dijawab oleh iblis, ada 10 golongan. Yang pertama yaitu adalah pemimpin yang zalim. Yang kedua adalah orang yang sombong. Yang ketiga adalah orang kaya yang tidak peduli dari mana dia mendapatkan harta dan kemana dia menapakahkannya. Yang keempat adalah orang alim yang membenarkan para raja-raja atas kezalimannya. Yang kelima adalah para pedagang yang khianat. Yang keenam adalah orang yang menimbun bahan pokok. Yang ketujuh adalah para penzina. Yang kedelapan adalah orang yang memakan harta riba. Nah, yang kesembilan ini yang menjadi pembahasan kita, wal bakhilul ladzi la yubali min aina yajma'ul mala. Yang kesembilan adalah orang yang bakhil yang dia tidak peduli dari mana dia menghimpunkan harta. Dan yang ke-10 yang terakhir yaitu adalah syaribul khamri, orang yang minum minuman keras, mudminun 'alaiha, dan orang tersebut ketergantungan atasnya. Jadi yang ke-9 adalah orang yang bakhil. Nah, orang yang bakhil ini adalah orang yang sangat dicintai oleh iblis. Karena memang orang yang bakhil ini dinyatakan jauh daripada Allah, jauh daripada manusia, jauh daripada surga, dan dekat daripada neraka. Al-bakhilu qaribun ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Orang yang bakhil itu adalah orang yang jauh daripada Allah, jauh daripada manusia, jauh daripada surga, dan dekat daripada api neraka. Nah, jadi kita jangan sampai bersifat
bakhil. Apa bakhil itu? Yaitu pamalar ujar kita. Ujar istilah kita ada titik banyu diganggap. Kada hendak berbagi lawan orang lain. Itu narannya bakhil, kikir atau ingkin ya kita. Nah, jadi banyak narannya nang orang bakhil ini. Dia orang yang bakhil itu adalah kawannya iblis, kekasihnya iblis. Karena orang yang bakhil tadi jauh dari Allah. Kalau sudah jauh dari Allah, ya maka akan menjadi dekat dengan syaitan ataupun iblis. Nah, pada dasarnya kita manusia ini, memang ada sifat bakhilnya. Itu pada dasarnya dahulu tuh. Nah, maka sifat ini harus kita kikis. Sifat yang kayak ini harus kita buangi. Jangan sampai sifat ini terus menerus ada di dalam hati kita. Kayak apa caranya untuk kita kada bakhil? Nah, caranya jangan kita mencintai sesuatu tersebut. Bila orang tuh cinta, maka inya kada hakun berpisah. Kayak itu kah? Oh, bila orang tuh cinta, inya kada hakun berpisah. Nah, kayak itu juga bila orang tuh cinta dunia, cinta harta, maka inya kada mau berpisah lawan harta dan dunia tersebut. Sehingga inya kada mau berbagi lawan orang lain. Nah, maka untuk menghilangkan sifat bakhil, hilangkanlah terlebih dahulu sifat hubbud dunia, yaitu cinta terhadap dunia. Bila hilang sifat hubbud dunia, maka insya Allah akan hilang sifat bakhil tersebut. Akarnya hubbud dunia. Nah, bila dicabut akarnya nang ini, insya Allah tuh cabangnya tuh pacang mati juga. Jangan sampai kita hubbud dunia, cinta terhadap dunia. Bagaimana pulang kita terhindar daripada hubbud dunia? Pertama, dunia ini bukan tempat kita nang sebujurannya. Nah, jangan dicintai. Ini bukan tempat nang sebujurannya. Itu tuh agar kita tuh mau menghilangkan hubbud dunia di dalam hati kita. Bila hubbud dunianya hilang, maka insya Allah sifat kikirnya, sifat bakhilnya akan hilang juga. Yang pertama, agar kita tidak cinta dunia, bahwa kita ini, dunia ini bukanlah tempat nang sebujurannya, tempat menumpang aja kita. Dunia ini tempat menumpang sementara aja. Nah, jangan sampai kita cinta. Yang kedua, bahwa dunia ini kada baharaga di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amun sudah kada baharaga, jangan sampai kita mencintai sesuatu nang kada baharaga. Dunia ini kada ada harganya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar Rasul, "Lau kanatid dunya tazinu indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran syarbata ma'in." Andaikan dunia ini, ujar Rasulullah, tuh baharaga di sisi Allah setimbang sayap nyamuk. Suah ka menimbang. Oh, halar nyamuk tuh suah ka menimbang. Saking ringannya, saking kada baharaganya, saking kada benilainya.
Seandainya tuh bernilai di sisi Allah satimbang halar nyamuk, maka Allah tidak akan memberikan minum seteguk pun kepada orang-orang kafir. Lihat faktanya, bahwa dunia ini kada baharaga, orang-orang kafir itu diberikan oleh Allah dunia bahkan bisa lebih banyak daripada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kada baharaga. Nah, nang nilai nang rendah ini nih kita buat dalam hati lah, kita cintailah. Mencintai nang itu tak salah cintai. Mun diibaratakan tah dunia ni nang kaya bibinian ni minta maaf. Mana sudah hirang, bepanawan pulang, bejerawatan pulang, bakurap pulang. Diminta maaf aja Pak tuh. Mana orangnya hirang tadi tah, bepanau, bakurap, jerawat dan lain sebagainya, saking jeleknya nang itu tah, dibandingkan akhirat pulang tuh. Akhiratnya orangnya bungas, putih mangkunung, ya bungas tadi pang tuh. Nah lalu ada nang cinta lawan nang hirang nang bepenyakitan tadi teh, lawan ada nang bungas tadi ingat ada cinta. Nah tuh salah mencintai, tak salah mencintai. Kayak itu juga gambaran dunia. Dunia ini kada baharaga, dunia ini jelek, dunia ini kada bernilai. Akhirat nah itu nang bagus, itu nang bernilai, itu nang baik. Lalu memilih dunia nang rendah tadi daripada akhirat nang bernilai tadi. Nah itu salah. Nah jadi mun kita tahu hakikat dunia nang kayak ini, insya Allah kita kada mencintai dunia tersebut. Jadi dunia kada baharaga. Seandainya tadi baharaga, maka niscaya orang-orang kafir tidak diberikan minum walaupun hanya satagukan aja tuh kada diberi oleh Allah Ta'ala. Karena kalau dunia itu baharaga. Nah jadi yang kada baharaga ini jangan sampai kita mencintainya. Agar kita tahu aja tuh bahwa dunia ini diibaratakan nang kaya bangkai berbau busuk yang dikerubuti oleh anjing-anjing pemakan tulang. Maka ujar Imam Asy-Syafi'i, apabila kita ingin mengambil dunia tersebut, maka kita harus berdesak-desakan dahulu, bahkan kita harus bakalahi dahulu dengan anjing-anjing yang lainnya. Ini bangkai. Lalu anjing-anjing mengarubuti bangkai itu, marabutakan bangkai nang itu. Bila kita hendak mengambil nang itu, sama kita dahulu nah hendak berabut dua, bakalahi bahkan dahulu lawan anjing-anjing tersebut untuk mendapatkan bangkai tadi. Nah kayak itu hinanya tuh dunia di hadapan para orang-orang yang kenal dengan hakikat akhirat. Nang kaya bangkai diperebutakan oleh anjing. Jadi bila hendak mendapatkan bangkai itu harus dahulu bakasak-kasak daripada anjing tadi, atau bahkan bakalahi dahulu lawan anjingnya itu hanya mendapatkan dunia itu. Nah jadi mun sudah tahu nangka ini hakikat dunia, bahwa dunia ini bukanlah tempat kita nang sabujurannya, dan dunia ini adalah bernilai yang mana nilainya itu sangat tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah maka insya Allah kita akan melepaskan kecintaan terhadap dunia. Yang ketiga, agar kita jangan sampai cinta terhadap dunia, bahwa kita pasti akan meninggalkan dunia nang ini.
Ingat bahwa dunia bukan selamanya. Dunia tidak bernilai. Dan dunia yang tidak bernilai ini pun akan kita tinggalkan pula. Pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Nah, maka jangan sampai kita cinta terhadap dunia nang pacang kita tinggalkan ini. Baik kita nang meninggalkannya atau bahkan dunia itu nang meninggalkan kita. Itu antara dua. Mun kada dunianya nang meninggalkan kita atau kitanya nang meninggalkan dunia nang ini. Banyak baisi harta. Bisa hartanya tuh habis, berarti dunia meninggalkannya. Atau banyak harta orangnya meninggal dunia, berarti orang itu nang meninggalkan dunia. Antara dua nang ini. Mun kada dunianya nang meninggalkan inya badahulu atau orang itu nang meninggalkan dunia. Nah, maka bila sudah meninggalkan dunia, jangan sampai kita mencintai orang nang pacang kita tinggalkan atau nang meninggalkan kita. Itu tuh agar kita tahu tentang dunia sehingga kada cinta terhadap dunia. Dengan tidak cintanya terhadap dunia, maka disitulah nanti akan timbul sifat pemurah. Tapi sebaliknya bila cinta terhadap dunia, maka akan muncul sifat pemalar tadi. Jadi jangan sampai kita mencintai dunia, yang mana dunia ini akan berpisah, kita nang memisahinya atau kita nang memisahinya. Dan yang terakhir bahwa dunia ini adalah tempat kita bercocok tanam, bukan tempat kita untuk bersenang-senang. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah lahan kita untuk bercocok tanam negeri akhirat. Nang apa nang kita tanam di dunia ini, maka akan kita panen nantinya di negeri akhirat. Mun tanam bilungka, nah maka tumbuhnya bilungka juga. Amun tanam semangka, maka tumbuhnya semangka juga. Amunnya nanam mangga, maka tumbuhnya mangga juga. Kayak itulah batanam. Bila kita di dunia ini batanam kebaikan, maka nang kita panen kebaikan juga. Tapi bilanya di dunia ini batanam kemaksiatan, maka yang didapatkan dan dipanen itu adalah azab dari Allah Subhanahu wa taala. Tergantung kitanya. Kama tadinu tudan, sebagaimana kamu berhutang, nang kaya itu juga kamu dibayari. Bila berhutang, nah maka seperti itu juga dibayari. Sehingga dikatakan seperti mana kamu berbuat, seperti itulah kamu juga dibalas. Nah, jadi dunia ini bukan tempat untuk bersenang-senang, tapi tempatnya untuk bercocok tanam. Nah, tergantung selera masing-masing aja lah gitu. Hendak menanam nang baik kah atau menanam nang kada baik kah, tasarah aja. Nah, jadi dengan mengeluarkan hubbud dunia di dalam hati, maka di situ akan muncul sifat pemurah. Tapi apabila masih bacukul di dalam hati itu hubbud dunia, maka akan tumbuh sifat daripada bakhil tersebut. Nah, jadi orang nang bakhil adalah orang yang dicintai oleh iblis. Yang terakhir wa syaribul khamri mudminun alaiha. Orang yang minum minuman keras dan ketergantungan atasnya. Orang nang mabuk-mabukan, sehingga dengan mabuk-mabukan tadi menjadi ketergantungan, kada kawa lepas lagi. Nah, maka syaitan senang lawan orang nang kayak ini.
Dalam ungkapan di sini adalah minum minuman keras. Tapi intinya adalah sesuatu yang memabukakan. Kulupang kayak aja, aku aja kada minuman keras, aku aja sabu aja, sama aja juga. Nah, jadi ini nang syaribul khamri ini dari segi maknanya adalah minum minuman keras. Tapi dari segi intinya adalah sesuatu yang memabukkan dan ketergantungan atas sesuatu yang memabukkan tersebut. Wayah ini kada hanya minuman keras saja, macam-macam tuh bentuknya orang menjadi mabuk nih, ya kan? Minuman keras, dari segi minuman keras itu aja itu apa tuh merek-mereknya banyak kok ya ini. Oh, minuman keras kita ini telah walaupun kada suah melihat apa narannya minuman keras itu kayak apa bentuknya, tapi nang rancak kita melihat botolnya itu tuh. Orang berjual bensin tuh botol yang ganal-ganal nih itu botol minuman keras nih, ya kan? Itu botol minuman keras, kan siapa nama minumnya nang itu banyak banget lah. Walaupun kita kada suah tuh menukar nang itu, tapi dan kada suah melihat nang kayak apa bentuknya tuh. Tapi botolnya ada jadi pinggir-pinggir jalan nih, botolnya aja bang lagi isinya bensin. Isinya pertamax, pertalite. Nah, jadi orang-orang yang minum minuman keras seperti ini itu sangat dicintai oleh syaitan. Dari segi minuman keras, dari segi obat-obatan terlarang, ini sangat banyak dan merajai dan menguasai di mana-mana sudah. Bukan hanya di kota-kota besar aja, sampai ke pedesaan pun minuman-minuman ini masuk sudah. Bukan hanya minuman tadi tuh, tapi sampai wah ini obat-obatan pulang, ya kan? Nang berita nah hanyar, ya kan? Dikira minuman keras, dikira mabuk-mabukan, dikira obat-obatan, ya kan? Siapa Saiful Jamil kan? Mohon tahu juga tuh, ya kan? Tangkap polisi, sekalinya kada bujur tuh beritanya, sekalinya siapa, sekalinya asistennya aja nang mabuk-mabukan itu, nang obat-obatan itu tuh. Nah, tapi tak kawan nang itu pas seorang juga ditangkapnya, ya kan? Apalagi tuh bubuhan artis nang itu rentan dengan minuman-minuman nang kayak ini, rentan dengan obat-obatan nang kayak ini. Kenapa? Karena mereka itu dalam pergaulan yang bebas, dalam pergaulan yang tidak ada batasnya. Nah, sehingga mereka ingin mendapatkan kesenangan itu lalu mencari dengan jalan yang instan, jalan yang langsung tuh, yang praktis. Nah, kada tahu lagi halal ke haram kan itu. Nah, jadi kita hati-hati untuk generasi kita, ya kan, anak-anak kita jangan sampai terjerumus dalam mabuk-mabukan ini ataupun obat-obat terlarang nang ini. Karena bila sudah masuk ke dalam nang itu, terjerumus dalam situ, membulikakannya tuh ngalih. Inya nang kayak orang hilang akal itu sudah. Bahkan kuitannya kan wani ditantangnya tuh, ya kan? Sudah kada bisi duit ya, orangnya sakau handaknya apa atau handak mabuk nenta duit kada ada, ayo maulah kada kuitan dia nu diancamnya. Nah, jadi tuh hati-hati kita, isi generasi, isi anak, jangan sampai terjerumus dalam pergaulan bebas dan minum minuman keras. Karena bila sudah mabuk nenta, nah maka akal tuh hilang. Bila akal itu hilang, maka perbuatannya bukan lagi berdasarkan pikiran, tapi berdasarkan hawa nafsunya.
Mabuk-mabukan itu merupakan satu jalan daripada pembuka kemaksiatan yang lain. Mabuk-mabukan ini satu pintu, satu jalan untuk membuka daripada kemaksiatan yang lainnya. Bila orang mabuk nih, itu yang kita tahu bisa membunuh, bisa atau kayaknya macam-macam lagi, ya kan? Bah nang kaya siapa tuh? Abid Bersisa, ya kan? Napa asalnya minuman keras saja. Abid Bersisa ini luar biasa, seorang yang terkenal wali min auliyaillah, bahkan murid-muridnya pun jadi wali. Sampai-sampai itu yang dibicarakan oleh malaikat di atas langit itu tentang ibadahnya Abid Bersisa nih. Tapi Allah mengatakan kepada malaikatnya, karena malaikatnya setiap hari itu membincangkan tentang kehebatan dan ibadahnya Abid Bersisa tersebut. Ujar Allah, walaupun dia banyak ibadah, namun akhirnya nanti akan kumasukkan dalam neraka. Iblis mendengar, nah ya iblis kesempatan nam nenek, ya kan? Kesempatan nam nenek, bahwa akhirnya siapa naranya Abid Bersisa ini pacang masuk neraka. Maka dari situlah iblis datang kepada Abid Bersisa dengan potongan. Nah, pada potongan orang nang ahli ibadah. Buat istilahnya tuh iblis datang berjubah, begamis, berselendang, berbulang-bulang dah, potongan ya udah. Singgah wadah Abid Bersisa tersebut. Karena ini tamu, maka dimuliakan oleh Abid Bersisa tersebut. Dan apalagi tamu ini potongannya potongan orang yang baik, orang yang soleh, diterima dengan lapang dada oleh Abid Bersisa. Lalu Abid Bersisa ini menempatkan siapa namanya tamu tadi di tempat ibadahnya. Karena potongan ahli ibadah kan diandak di tempat ibadah. Lalu siapa namanya Abid Bersisa nih beribadah, dan laki-laki yang menyerupa tadi itu beribadah juga. Sehari beribadah kada sing apa namanya tuh kada sing ugahan. Macam-macam ibadahnya. Abid Bersisa karena lapar makan, mbah pulang tuh beribadah karena haus minum, di hadapan ada susu, nah diminum dah susunya ya kota, ya kan? Jinaran manusia, Abid Bersisa ya kota. Sedangkan si laki-laki ininya ada si ugahan beribadah aja 2 hari, kaya itu juga. Abid Bersisa asa ngantuk lapah istirahat, ngantuk guring. Sedangkan laki-laki ini tetap beribadah. Nangka 3 hari kayak itu pulang. Sehingga Abid Bersisa nih merasa penasaran. Orang tuh menghormati aku, dikatakan aku ini ahli ibadah kan. Melihat keadaan nang kayak ini rasa jauh bang aku lawan orang nang ini. Kada ada apa-apanya aku. Orang memuji-muji aku tuh aku ini ahli ibadah, aku ini orang alim, aku ini banyak beribadah. Pujian orang tuh setinggi langit, tapi mun melihat ibadahnya orang nang kayak ini kada ada napa-napanya aku ini. Kada pantas nang kayak aku ini dipadahkan ahli ibadah. Ujar Abid Bersisa.
lalu mamaraki dan mamandiri lawan laki-laki nang menyerupa tadi teh. Ujar Abid bersisa, aku perhatiakan mulai engkau datang ke sini sampai wayah ini nah, engkau tetap di dalam tempat ibadah hikam, kada singgarakan, artinya kada sing apa tuh ugah-ugahan, kada makan, kada minum, kada guring. Kayak apa bisa ikam beribadah nang kayak ini, luar biasa nang kayak ini. Ujar nang laki-laki menyerupa tadi, sebenarnya aku bisa nang kayak ini karena aku dahulu pernah berbuat dosa lawan Allah Ta'ala. Sebuah dosa inilah apabila aku ingat, maka aku kada nyaman makan, kada nyaman minum, kada nyaman guring karena mengingat dosa nang itu. Sehingga bila aku lapar tetapi ingat dosa nang ini, kada nyaman aku makan. Karena apa? Walaupun aku dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar iblis pula nang laki-laki menyerupa tadi teh, amun ikam hendak mendapatkan kenikmatan seperti mana nang aku dapatkan di dalam beribadah ini, maka ikam harus berbuat dosa terlebih dahulu. Setelah ikam berbuat dosa, bertobat. Nah, ikam setelah bertobat itu pasti itu merasa lezat dan nikmat beribadah kepada Allah. Karena bila ikam ingat dosa itu, lalu ikam beribadah sekuat tenaga. Masuk sudah. Ya kalau tak masuk tipu daya syaitan, tapi masuk akal pak tak. Minnya kada suah ikam berdosa, ujar apa tuh, ujar laki-laki tadi itu, ikam tidak akan pernah merasakan kenikmatan yang luar biasa karena kada suah bersalah. Lalu ujar Abid bersisa, kira-kira mun aku berbuat dosa nang mana nang patut nang digawi, minta petunjuk lawan iblis. Ya betul. Mun aku nih berbuat dosa, ujar siapa? Abid bersisa tadi, dosa nang mana nang patut aku gawi. Ujar iblis, membunuh aja. Bunuh. Bertobat. Bila ikam bertobat, tuh kamu kena beribadah ya, merasa nyaman. Ujar Abid bersisa, mun aku membunuh, ketahuan orang, dibunuh orang juga aku ini. Ada Abid bisa kada kawan itu. Risikonya ganal. Ya kah? Kada Abid bersisa. Ujar iblis pulang, amun kada hendak apa tuh, mun kada hendak membunuh, bazina barang. Ujar Abid bersisa pulang, mun aku berzina, berujung jadi anak kena pulang, habisan. Ya kan batianan tuh orang dizinain ini, habisan. Tawan orang. Kada juga ujar Abid bersisa. Namun kada juga ujar laki-laki tadi teh, minum minuman keras saja dah. Nah, ujar Abid bersisa, patut nih. Ya Allah, patut minum minuman keras saja tah. Kada bersangkut paut lawan orang. Mun membunuh kan sangkut paut lawan orang. Bazina bersangkut paut juga tah. Mun minuman keras ini kan ada sangkut pautnya. Nah, ini patut, ujar Abid bersisa. Kira-kira pulang ujar Abid bersisa nih, di mana manukar, nah pandarannya manukar minumannya ninta. Nah ujar laki-laki tadi, ikam keluar dari kampung sini, cari karena di ujung kampung tuh ada warung jablay misalnya tuh, ya kata, ya kata. Nah tuh di sana ada tuh orang berjual minuman keras.
Datangi aja kamu situ. Atas petunjuk si laki-laki tadi, maka abid bersisa ini pun melepas pakaian ibadahnya. Lepas pakaian. Nang bagamis tadi pacul, nang batapih tadi pacul, ganti selawar pulang. Ganti selawar lipis pulang dah. Ya. Nah, baju kaos masukkan ke dalam, pakai ikat pinggang. Betul? Gaya lain ulama lagi dah. Karena belanja pakaian yang itu masuk minuman keras ketahuan orang, lalu berganti pakaian. Nah, berubah selumur sudah. Tulak ke ujung kampung itu. Lalu minum minuman keras di tempat tersebut. Ternyata nang menjaga warungnya nih dasar bungas orangnya. Setelah mabuk, kada tahu di apa lagi. Nah, lalu ada bibinya nang menjaga tadi diperkosa oleh abid bersisa. Lakinya datang. Namun tahu nang ini laki ini datang. Lalu nang laki itu pun dibunuh oleh abid bersisa. Iblis datang beserupa laki-laki pulang toh, tapi bukan nang ahli ibadah tadi. Mahabarakan lawan orang kampung bahwa abid bersisa telah membunuh seorang laki-laki. Nah, pada orang kampung datang ditangkap. Nah, dasar bujur abid bersisa ini nang ahli ibadah nih. Akhirnya dibawa ke pengadilan, diputuskan bahwa abid bersisa ini juga dihukum gantung dan dibunuh. Dibunuh karena membunuh orang tersebut dengan dihukum gantung tadi. Setelah berada di tiang gantung, iblis datang pulang. Ujar iblis, ikam hendak selamatlah dari kematian ini. Ujar abid bersisa, kayak apa caranya? Ujar iblis, ikam akui aja bahwa aku nang menjadi penolong ikam. Akui aja tuh dan tunduk lawan aku bahwa aku bisa menyelamatkan ikam. Kayak apa aku bertunduk? Kayak apa aku bertunduk sujud petung menghormat lawan engkau ini? Ujar iblis dengan anggukan kepala aja tuh. Engkau sudah mengakui dalam hati bahwa akulah penolong engkau. Maka saat mengakui bahwa iblis itu penolongnya, ada lain yang menolongnya, maka saat itu tali gantungan tadi mengikat leher abid bersisa sehingga abid bersisa itu pun meninggal dunia dalam keadaan menyembah iblis ataupun mengakui iblis itu nang menjadi penolongnya. Akhirnya abid bersisa ini pun mati dalam keadaan su'ul khotimah. Na'udzubillah. Nang kita ambil tadi apa? Asal muasalnya kesalahan daripada abid bersisa ini adalah karena minum minuman keras. Dianggap biasa. Dianggap kada apa-apa. Dianggap nyaman aja betobatnya. Akhirnya bukan hanya minuman keras, tapi berzina dan membunuh kepada orang lain ketiga-tiganya. Gara-gara apa? Gara-gara minuman keras. Nah, jadi hati-hati bahaya daripada minuman keras ini. Karena bila orang itu sudah masuk, apalagi sudah dalam keadaan tergantung dengan obat-obatan tadi ataupun minum minuman keras tadi, nah maka di situ akalnya tuh kada waras lagi, kada normal lagi, membulikakan nangin tuh ngalih. Biar di narannya tuh rehabilitasi ya. Nah, direhab tuh bisa tabulik pulang.
Karena apa? Karena ya tadi tuh inya sudah merasa kada ketergantungan tadi pang tuh mun kada memakan itu kada nyaman inya merasa. Nah kayak apa kalau ada nyamannya kada tahu juga kada suah juga tuh. Ya ujar orang juga tuh ya. Tapi pokoknya bila ketergantungan nang itu pokoknya inya rasa kada nyaman lagi tuh. Kada mun kada memakan nang itu mun kada minum nang itu. Nah, jadi jangan sampai kita minum minuman keras atau jangan sampai kita punya anak kita kada diketahuan nih kayak apa pergaulannya. Wayah ini obat-obat terlarang minum minuman keras nih tuh. Ya kah? Hendak menyesuaikan kantong aja tuh, hendak menyesuaikan duitnya, nang larang ada, nang murah kan ada juga. Ini tergantungnya lah kita menyesuaikan duitnya tuh. Duitnya banyak, nang bagusnya sabu-sabu, apalagi itu ganja, apalagi itu macam-macam nang kada berduit kawa juga nukar spread campurnya nang apa kah ya kata hantu hati-hati. Atau kada berduit nukar lem, dikira nukar lem itu pacang malem napakah sekalian hiut lem itu dihiutnya kan sudah ketergantungan nang kayak ini. Ayo, nah jadi hati-hati ya kita tuh berisi apa namanya, berisi keluarga, berisi anak, jangan sampai itu terjerumus dalam obat-obatan terlarang nang ini. Bilanya sudah terjerumus maka buburikannya tuh tadi ngalih. Nah maka bila orang yang terjerumus seperti ini adalah orang yang dikasihi oleh syaitan. Nah itu aja kan dulu sudah selesai 10 perkara yang menjadi kekasihnya iblis. Yang pertama adalah imam ataupun pemimpin nang zalim. Yang kedua adalah orang yang sombong. Yang ketiga adalah orang yang kaya yang tidak peduli dari mana dia berusaha dan kemana dia menapakahkannya. Yang keempat orang alim yang membenarkan kezaliman pemimpin ataupun raja. Yang kelima adalah orang-orang pedagang yang khianat. Yang keenam adalah orang yang menimbun bahan pokok. Yang ketujuh adalah orang yang berzina. Yang kedelapan adalah orang yang memakan harta riba. Yang kesembilan adalah orang yang bakhil, yang tidak peduli dari mana dia mengusahakan hartanya, menghimpunkan hartanya. Yang kesepuluh adalah orang yang minum minuman keras dan ketergantungan atas minuman tersebut. Yang selanjutnya adalah menjadi kekasih atau menjadi musuh daripada iblis. Yang 10 ini musuh iblis. Apa kekasih iblis? Nah, nang di bawah nang akan datang ini adalah kekasih apa itu adalah musuhnya iblis. Itu yang ditanyakan oleh Rasulullah SAW. Nah, itu aja dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kalau minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.